Regardez Plaisir Créole avec Bien-être Créole, le centre de bien-être de l'Est de l'île de la Réunion. Eh ben, bonjour et encore merci d'être là, toujours fidèle à Kanal Austral. Cette semaine encore dans l'émission Plaisir Créole ou Nout Kiltir. En tout cas, aujourd'hui, c'est beaucoup de plats encore que nou sa découvrir, alors, avec des artistes qui vont être là pour cuisiner, en tout cas pour assister nos cuisiniers, hein. Voilà, il y aura aussi, il y aura Lynn Angel avec son mari qui sera là, et avec un autre couple qui seront avec eux aussi aujourd'hui. Après, nous, on aura Krishna, Angela Devi, Julie, Toto, Malo, Patrick, et Calix aussi sera là tout à l'heure, hein. Calix aussi sera là tout à l'heure. Alors, en parlant, Calix va faire à nous aujourd'hui un petit sauté de chair blanc de poulet, là, d'escalope de poulet avec des petits oignons qu'on appelle dans l'Hexagone là-bas des échalotes. Oui, échalotes, des petits échalotes comme ça, avec des brèdes dedans, hein, brèdes choutine, échalotes, et puis après, escalope de poulet. Ça, c'est Calix qui va faire ça. Toto va faire deux plats aussi, donc va faire un petit cari légine, parce que il y a longtemps qu'on n'a pas mangé la légine, et la légine en cari, là, ouh là là, très, très, très bien. Une chair grasse, certes, mais bien épicée, super, super. Et après, bien entendu, ça, c'est moin la demann ali aujourd'hui parce que mi voulé manz sa depuis très, très longtemps et il faut pas manger tous les jours, mais ben, de temps en temps, un bon petit rougail salé, lé pas mauvais. Donc aujourd'hui, donc, c'est un petit rougail salé, un petit peu comme la cuisine créole, i fé zot kaz, hein. Donc, alors, rougail salé avec ou sans safran, nou koné pa, parce que Toto était dans sa période où il était pas trop safran dernièrement, et là, on a l'impression que li va revenir avec une autre période safran. On a la période de l'âge de glace, l'âge de pierre et tout ça, et Toto, li na sa période de safran et de période où li mèt pa safran et que tomate. Quoique un petit rougail salé sans safran, seulement avec tomate rouge à l'intérieur, lé bien. Sauf que ma pa gingn bien tomate rouge aujourd'hui parce que les tomates té pa très rouge au marché. Et donc, ben, nou va fé avec. Et puis après, nou va passer un bon moment, comme d'habitude, hein, autour de la cuisine, puisque zot i koné, nou la toujours dit que la cuisine chez nous, c'est pas des émissions de recettes de cuisine proprement dit. Nou fé la cuisine comme ça. Mais la cuisine, c'est avant tout le prétexte pour parler de beaucoup de choses, pour parler de la culture, pour parler de ce qui se passe tous les jours, et puis surtout pour casser cuit, comme d'habitude. Parce que généralement, quand, ben, nos anciens parents, quand té invité chez zot, la, té fé kui manzé l'après-midi, et puis le soir, quand té ariv, té pas à table, té boir un petit coup, puis après, té manz, après, té sava. Alors que maintenant, la tendance a changé maintenant, un petit peu à cause de nous, bien sûr, à cause de Kanal Austral, puisque on a compris que la cuisine était une convivialité, était de convivialité et que il fallait absolument, ben, kan ou na zinvité la, pa bezoin alé kas la tèt, ou dor lapré-midi, ou ropoz aou lapré-midi, épi kan ou ariv la, tout le moun i pas an kuizine, é ansuit tout le moun i kuizine an mèm tan, avèk in ti apéro an mèm tan, avèk modérasion, bien entendu, é ben, tout sa fé que, eh ben, ça devient le plaisir créole, le plaisir de tous les Réunionnais, puis les gens aussi de l'océan Indien qui nous regardent, hein, Mayotte, Madagascar, Comores, Seychelles et tout ça, eh ben, zot osi, à mon avis, zot la pran le pas, et puis après, maintenant, mi voi beaucoup de camarades malgaches, maintenant, kan i vien shé zot laba à Madagascar, eh ben, c'est ce moment-là que zot i kuizine, parce que la cuisine est un moment de partage, et donc là, chez nous, ben, pareil, la cuisine, c'est un moment de partage, et la cuisine est le prétexte pour parler de beaucoup de choses. Ben, nou retrouv in ti linstan, puisqu'il y aura tout le monde dans un instant qui va arriver au fur et à mesure, bien entendu. Toto va commencer. Il faudra mi kour dèrièr li parske ou koné bien Toto koman i lé, parske Toto i èm pa tro kan i suiv ali konmsa, mé oblizé kour dèrièr li, sinon mi rat dé zétap, épi apré le moun i kri osi, parske mèm si nou di ke la kuizine est un prétexte à la culture, mais il faut aussi que, ben, nou ariv à suivre quelques étapes de la cuisine, hein. Ben, sa, ma fé le nécessaire, hein. Nou nou retrouv dans un petit instant avec tout le monde, et puis après, nou espèr ke nou va pasé, non, mi espèr pa, nou lé sir ke nou va pasé un bon moment. Allez, tout à l'heure. Koman sa va, mésyé Toto ? Sa va, sa va. Lot shapo zordi ? La, i fo mèt kaméra desou pou, ou pa desou ? Ouais. Zordi, in ti kari lézine, hein ? Ouais. In ti kari lézine, in ti rougay salé. Dan mon introdiksion talèr la, ma di, mi koné pa si ou lé an périod safran ou san safran, hein ? Salé, sé san safran, non ? Mèt safran ? Non, ah, non, mèt pa. Par kont, tomat lé pa tré rouz, hein. É apré, ben, Calix avèk Franck, banna fine di amoin zot meni, zot, hein, ma fine alé rodé, du blanc de poulet sauté avec des échalotes et brèd shoutine. Gayar, non ? Ben, lé bon. É la lézine la poin bonpé, hein, ma gingn in ti lézine la kilo é dmi, hein. Non, sé zis pou gingn lanvi d'avoir la sos. Voilà. Hein, lé bon, alor. Bon, mi lès aou koup ali, alor. Hein ? Lé bon. Franck, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude, koman i lé ? Sa va, Franck ? Franck Magéry ? Sa va, super. Oui, sa mèm. Magéry, hein. Oui. Bon. Hein ? Tout à fait. Lé bien, alor. Alor, sa va, trankil. Zordi, ou kuizine in pé. Ben, in ti kou d'min, Calix. Hein, ah ouais, Calix, in ti soté de blanc de poulet. Blanc de poulet, sé sa. Avec des échalotes, ke nou la trouvé isi, des petites échalotes, hein. Tout à fait. É pi in brèd shoutine. Brèd shoutine avèk. Voilà, é pi apré, zinzanm, forséman, si fé machin. Donk, moin, Daniel i trap zinzanm pou ou. Ah, ben, super, super, trankil, nou na tout lé zingrédian, nou atak. Ben, lé bon, alor, ok. Gard sa koman lé koupé. Koman sa va, madame Lynn ? Ben, sa va, sa va, Lynn Jean-Claude. Angèle. Enfin, madame Lynn, Lynn Angèle, Jean-Claude. Non, mé madame Lynn, lé pli gayar, hein, parske... Ah non, i fé tro gro. Ah, i fé tro gro ? Ah bon, mi èm pa tro. Voilà, sé Lynn Angèle. Lynn Angèle. Oui. Lé bon, alor, hein. Sa va bien, mèrsi. É kan i di le nom du prénom, tout avèk. Oui, Lynn Angèle. Parske Lynn, sé le prénom, é Angèle, ou la parti rodé. Voilà, parti rodé. Voilà, voilà, hein, i shant toujour, alor ? I shant toujour, oui. Toujour, toujour, sé ma pasion é le rèv, sé oubli pa sa. Lé bon, alor. Ouais. Alor, talèr, nou va fé la mizik, hein, dan in ot émision, kan Richard va arivé, mé la, mé la, sa fé la kuizine. Pou linstan, fé kui manzé, voilà. Hein, fé kui manzé, hein. Ouais, ouais. É madam laba la, la di konmsa ke li gingn fé kui 15 zèf. Marie, hein ? Kui 15 zèf, ou ? Non, mé solman li gingn, li koné li, parske kan, an tan ke patisié ou boulanzri, patisié, oui, ouais, ouais. Vendèz, oui. Hein, i mani in bonpé de zèf laba. Voilà, mé la, li di pa, li la ont. Li va ni talèr, li va ni, li va ni, li va ni. Non, mésyé Marie osi, isi, koman i lé ? Hein ? Sa va, sa va, sa va. Donk, ah, ou sé kontan ankor ? Sé Marius. Marius, voilà. Marius. Mé kontan d'èt la, hein, de venir akonpagn in ti pé madam, konm èl i shant in ti pé, voilà. Hein, hein. Donk, in ti pé sé la promosion, bon, fé in ti interview. Bien sûr. Ouais. Donk voilà, an mèm tan, konm sé lé vakans osi, voilà, donk pas in ti pé avèk madam. Voilà. Voilà, é kontan toujour d'èt la shé vou, hein. Ah, ben, lé bien alor, lé bien alor, hein, lé bien. Ben voilà, ben, mèrsi a la kuizine. Parske nou na Calix arivé osi la, hein. Voilà, mé voilà, bonpé de kuizinié, mé la plis kuizinié fé, mé ariv amoin fé de la kuizine, mé pa souvan, voilà. Pa souvan. Pa souvan, voilà. Lé bon alor, hein, de tanzantan. Voilà, Calix, koman i lé, Calix ? Eh, Jean-Claude, bonjour. Sa va, ou lé bien ? Ah, toujour in plézir vni isi, plato Kanal Austral. Ah bon ? Hein, hein, ou lé bien abiyé zordi, mé bon, la kashèt tout gayar tenu zordi, pa o tablié. Eh, mé tout linz mi mèt dési moin, parèy ma kaz la, moin. Ben, vré, non ? Konmsa. Ou koné pa, moin. Ben, Bin, amoin, kan mi mèt in linz, moin, mi na linprésion ke shak linz i va pa moin. Bin. Ah bon ? Oui. Bin, grosi in pé, atann, ouais, ou in ti mannequin, si ou vé. Ah ouais, grosi in ti pé, bon. Doktèr, yèr, la di amoin, mon IMC lé bon, mé zis a la limit an o, hein. Donk, fo fé atansion, hein. Sé, ouais, le kèr lé le pli inportan. Le kèr lé bon. Bon, le kèr, sa va, hein. La, nou sa fé in ti kuizine zordi, bon, linstan, ma voir. Bon, pa tro bon, mé bon. Ma fé avèk, kosa sa fé, hein. Pourvu ki debout. Bon, i fo pi bien énèrv. Bin, i fo pa bien énèrv, non, i fo sa, i fo pa, i fo pa ditou. Mont an tansion. Bin. Voilà, hein, i fo bien rès kalm, hein. Donk, nou va fé in mizik, nou va fé in kuizine zen zordi. Fo lé zen, i fo tienbo, tienbo for, voilà. Zen. Fo pa largé, voilà. Voilà, exactement, hein. Voilà. Hein, i viv, la, nou la fé la kuizine. I viv 300 a lèr osi, donk, ah oui, mé i fo diminié, lèv le pié. Lèv le pié, mé si mi lèv le pié, bon, i pé pa bésé, hein. Non, lèv le pié, fo ralanti le travay, diminié in ti pé, voilà. Ah, ou kroi i gingn sa, gard la santé. Ah. I gingn pa, mé de tanzantan, i fo levé le pié. Bin ouais, bin ouais, ouais. Kantité de moun i kont si moin tou lé zour la, i fé bès lé bra, bès le pié. Non, mé pou vré, pou out santé ou mèm. Voilà, bon, Jean-Claude, la fé le nésésèr. Regard sa, Aline. Hein, regard sa, regard sa. Sa, sé dé blan de poulé. Calix, ou di amoin, alé rod blan de poulé pou ou. Parske la, ou sa fé in blan de poulé. Hein, soté a léshalot, isi, é avèk dé brèd, in ti pé shoushou dedan, épi apré dé zinzanm la, hein. Oui. La bann anons la fini, é Franck la fini vir bann anons. Nou rasé, nou rasé, nou rasé zinzanm. Avan d'arivé, ma fé la bann anons tou. Nou rasé zinzanm, mon Dié. Voilà, sé in ti pé pou le poison de Toto. La, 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 sa va èt sa o bor aswar. Ah oui. Eh, madam, ou té shantèz dan Will Angel ? Non, pa Will Angel, Lynn Angel, mé tou sèl shantèz. Ah, dakor, dakor. Oui, dan kèl group ? Non, Will Angel, sété in dé gran. Ah non. Mé na lontan. Non, non, non. Li lé tro jenn pou sa. Ah la la. Oui. Bin oui. Non, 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 sé Lynn Angel. Tou kour, tou sèl, voilà. Ah, sété New Angel. Voilà. New. New Angel. Laba, sé, oui, lé nouvèl zanz ou lé nouvo zanz, oui, in truk konmsa. Ouais, ouais, mé laba, sé odsi laba, atansion. Sa, dan lékspérians, sa, sé pa mal. Ah, osi, ah, osi, mintnan, fini. Oui, i komans, voilà. Hein, i komans, hein. Oui, oui, mintnan, komansra le live, Jean-Claude. Ouais. La, apré, lé o nivo. Lé bon, dakor. Mé de tout fason, zordi, nou va konèt, hein. Oui. Lé bon, alor. Mèrsi. Bon, Calix, brèd, shoushou, éshalot, pa zoignon zordi, éshalot, hein. Par kont, gard dé troi ti zéshalot pou Krishna ki va vnir talèr. Dakor. Pou li fé son ti piman a léshalot avèk konbava dedan. Lé bon. Konbava lé la, hein. É Franck, li asist aou zot dé zordi, hein. Ouais, super, konm dabitid. Voilà. Sé sa, vit sa, hein, lot koté de, lontan, na lontan, pou na lontan, na lontan. Hein, bin, konm la, nou voi in ti pé la marsh partou, la. Ouais, vizit La Rényon partou. Vizit La Rényon partou, alor. La Rényon lé magnifik. Sur Facebook é tou, hein. Ouais, oui, le spor, le spor, le spor, le spor. Le spor, mon pèr. Apré osi, la kuizine, na de bone shoz osi. Pa ke le spor. Exactement. Voilà. Lé bon, alor. OK. Hein. Bon, tout le moun i prépar zépis, moin, ma revnir talèr. Lé bon ? Pèrsone i koz pi avèk moin, i vé dir ke lé bon la, i vé dir ke lé bon la, lé parti. Lé okipé, lé panshé dsi. Alé, fine bouyi laba, hein. Hein, ma fine, avan zot larivé, ma mèt bouyi, hein, lo salé, hein. Ma fine fé bouyi dé foi la, hein. Ma fine zèt dolo in foi. Fine fé bouyi dé foi, hein. Lavé in fé d'boi ki sèrv pa rien, ba, mi di, mé mèt marmit dsi, hein, parske sinon i bril de boi pou rien, sa, hein. Voilà. Bin, sa sé konm in avion kan i dékol, la ponpé d'moun dedan la, i bril du kérozèn pou rien. Eh oui, voilà, dan le vid. Donk i fo mèt in marmit dsi. Sé sa, ouais, ou na rézon. Voilà. On a des bigarades et puis des citrons limes. Ils sont dans la cour, hein. Daniel la parti kasé se matin. É donk, nou va fé in ti ji talèr. Hein, nou va fé in ti sos avèk bigarad. I paré lé bon, lé bien, bien, bien. Le pli pti, sé bigarad, ouais. Le pli gro, sé sitron lim. Voilà, sa sé lé lim, hein. Prépar lé brèd. Ah, lé brèd. Toto lé antrin prépar sé zépis pou son salé avèk son kari poison. Hein, Toto ? Bon, épi la, Patrick la arivé. Koman i lé, Patrick ? Sa va ou mèm ? Hein ? É bon, ou la ariv alèr, ou la ariv la min dan posh ? Non, pa tro. Hein ? Mé bon, la, nou néna rougay salé la. Kari poison, légim, non ? É apré, bon, Calix fé in ti soté. Bon ? Alé, tout sa va. Alé, bon, li bien bouyi, li. Na plis d'in èr d'tan li lé dsi, hein. Sur fé d'boi, hein. Bin, in bonpé dolo. Bin, ma mèt in bonpé dolo. Moin, mi kouv ali bien. Ah, li atak lo poison tout de suit la, alor. Pèrd pa lo tan, Toto. In pé d'sèl dan luil. Zoignon. Lay, zinzanm, piman. Hein ? Sa, on pass, hein ? É si demoun i gard dirèk télé la, toultan la mèm shoz, hein. Donk, i pé pa raté. Sa, sé bann kari kréol, sé bien. Hein. Sé dé pin abitié. Hein ? Zoignon, lay, zinzanm, piman. É de luil é in pé de sèl dan luil. Sa lé bien vèr, hein ? Sa pi vèr, néna in instan, hein ? Parske Mélicio sa kolor ali la, hein ? Sa oblizé. I sra oblizé kolor ali la, hein ? Ouais. Bon, la, i fodré fé dé boit de kurkuma avèk dé zouvèrtir in pé pli fasil, hein ? Anou lé maladroi. Anou lé maladroi, alor. Ah, lé bon, alor. Voilà. Pa tro, tro safran zordi, alor, hein ? Hein ? Ou lé dan in périod pa tro safran, la, hein ? Voilà. Ben, hein. Shak périod, i sifi sa fé, nou, moin. Ouais. Hein ? Voilà. In pé de tin dedan. Ouais. É la, tout suit apré, lé tomat dedan. Tomat pa bien mir, hein, ou la vi ? Pa grav. Pa grav ? Ouais. Hein, ou sa bès an kat. Hein. Atansion, néna in pé d'moun de lot koté de la mèr laba, i va pran aou in pé mal, hein. Akoz ? Ben, i di konmsa, i di pa konmsa, i di, je vais couper en quatre. Ah bon ? Hein, Franck ? Je veux le couper en quatre. Ah bon ? Je vais découper. Ah ouais. Alor, ou sa fé sa gro konmsa, alor ? D'abitid, mi bès antié konmsa, mé i fo moin néna 15 morso, omoin minimum. Ah ouais. Mé la, la pa bezoin morso par pèrsone, parske de tout fason, nou sra tro. Hein ? La, morso konmsa, dé gro morso alor, hein ? Ah oui. Dé gro morso, hein ? Pa bezoin ti morso, sa. Mé bon, ben, mi vien in instan alor, hein ? Sa va, Toto, alor, Toto, ou fé kui son tomat. Tomat lé dir, hein ? Ah ben, konm d'abitid, hein, li va kui, tout manièr. Li va kui, hein ? Sé de fé, fé son boulo. Ben, de fé, fé son boulo. Alor, Marie, ou la vi lo pri tomat aktièlman ? Sé 2,90 €, 3 € se matin. Ah oui, lé in pé shèr, hein, de pli an pli. Mé ankor la désann, la semèn dèrnièr, ma trouv in ti marshé 7 €. Ah, semèn dèrnièr. Voilà. Mé a remarké, il y a beaucoup de choses qui montent cependant, hein. C'est-à-dire, c'est difficile, on dit, bon, l'inflation, mais c'est vrai que c'est difficile à joindre les deux bouts, certaines personnes en fin du mois, tout ça là. Ouais, ouais. Le pouvoir d'achat, i pran in kou la, hein. Ben voilà, effectivement, pour certaines personnes, c'est vrai, c'est très difficile, hein. Voilà, exactement. Ben, espérons qu'on va trouver une solution par la suite, hein. Ouais, ouais. É sa done in ti gou de la kour la, hein. Lès pa zèrb dési. Ben voilà, ben d'ailleurs, on demande de plus en plus à consommer local. Ouais. Et c'est pour ça que, ben, il faut continuer à planter local. Voilà, faut planter. Voilà, et puis peut-être, ben, les agriculteurs baisser peut-être, ben, avec la quantité, pourraient baisser un petit peu le prix. Ah ouais, bon. Toto, sa rajout le poisson dedan, sa va alé tout de suite. Voilà, la lézine dedan. Hein, é la, ou va fé ali san fritir, hein, sé pa tro bavard, pa de rien du tout, hein, à la créole, normal, normal, hein. Voilà. Bon, on va gagner chacun un petit morceau. Alé, pa bonpé, lézine. Hein. É ou la vi, nou parlé talèr de planté. Ben, nou na dé zinisiativ konmsa aktièlman. La méri de Sin-Dni, par égzanp, fé sak i apèl lé zardin partazé osi, hein. Donk, lé zimèb du Chaudron, o pié dé zimèb, ben, la osi, la komans a planté, hein. Mais tout à fait, mais d'ailleurs, moi, je viens du sud, hein, sur le Tampon, mais effectivement, il y a des immeubles aussi, ben, de plus en plus, on développe, c'est-à-dire, on met en place des initiatives, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Mais très bien pour les gens d'immeubles, par exemple, ben là, ils ont le petit coin jardin. Ouais, ils ont un petit jardin partagé, chacun a 4 ou 5 mètres carrés. Tout à fait, tout à fait, voilà, voilà. Mais d'ailleurs, pas trop loin de chez nous, ben, il y a, je connais, il y a des immeubles où les gens, en bas d'immeuble, il y a le petit jardin tranquille. Ah ouais, ouais, ouais. Voilà, ils peuvent, ils s'organisent de façon que chacun voit le petit bout de jardin. Ouais, ouais. Et après, il faudrait aussi, eh ben, que les gens aux alentours aient un petit peu l'esprit citoyen pour pas aller voler dans le jardin de son voisin. Ah oui, voilà. Aussi, mais jusqu'à maintenant, ce que je connais dans le coin, au Tampon, ben, ça se passe très bien, hein. Ça se passe très bien. Voilà, je vois le jardin bien organisé, bien cultivé, ben, apparemment, il y a pas de problème, hein. Voilà, hein. Et après, ben, j'ai vu aussi à la télé sur Saint-Denis, tout ça, donc, voilà. Mais de plus en plus, il faut développer ces initiatives puisque, ben, on part, on prévoit d'avoir, c'est-à-dire, une genre d'autonomie alimentaire à La Réunion par la suite. Mais ce serait une bonne initiative, hein, parce que, ben, il faudrait, hein. Donk, fo pa lès zèrb pousé, fo planté dé shoz ke l'on manz, dé tomat, dé sitrouy, dé kondiman kom le tin, zoignon vèr, pèrsi, kotomili, pi na bonpé de shoz ki pous aktièlman. Mais moi, d'ailleurs, je loue une maison sur Bellemène, sur Saint-Paul. Ouais. Bien, le locataire, normalement, ben, il a pris un bout du verger, parce qu'il y a un verger à côté. Ouais. Eh ben, il a fait son jardin. Ben, normalement, dans ce jardin, il a tout, hein. Il a pas besoin d'aller marché forain pour s'alimenter en, voilà, voilà. Exactement. Donc, voilà. Donc, c'est une très bonne initiative. D'ailleurs, tout le monde doit essayer de faire pareil s'ils ont un bout de terrain. Mais après, ceux qui sont en immeuble, c'est vrai, c'est en bas d'immeuble, il y a un petit jardin. Ah ouais. La municipalité met en place tout ça, donc c'est très, très bien. Voilà. D'accord. Mé la, sa, ou la, sa, Toto, D'accord. Hein, puisque Toto la fine lav son salé, hein, é la, Toto, ou ash ali, hein. Sa mèt dé ti morso salé dedan. Ou va fé bouyi in ti pé, oubien non, lé bon, ya. Ah, lé bon. Voilà. La, ou rékipèr ali morso par morso. Hein, ou la pran inn, ou lès ali. Ah, ou pran o fur é a mezir, ou va konmsa, lézot i kontinié a bouyi, hein, a bouyi, hein. Calix, ou la komans asézoné la, ou té, hein ? Alor, Calix, kosa ou la mèt dedan, hein ? Hein, sa sé dé sitron lim, hein, dé gro sitron de la kour laba. Sé zoli, hein. É lot sé dé bigarad, hein. Bigarad, ouais. Voilà, dé bigarad, hein, voilà. La, sé sa sézon osi, lé sitron, la, an été. Mé la, livèr i ariv pétèt. Mé kwak sé dé kat sézon, sa, i sar toultan, sa, tout lané. Prèsk tout lané. Ouais. Voilà. Donk sa sé siav, sos d'uit, sèl, poiv, é sé tou pou linstan. Sa mèm pou linstan. Pou linstan, sé tou, hein ? Ou mi larg in ti pé de luil dedan. In ti pé de luil dedan, hein ? Voilà. Sa sé lé zéchalot ki lé la, hein ? É ou pé pran ankor inn, dé, non ? Mèt in gro zoignon dedan. Mèt in gro zoignon, mélanz avèk in gro zoignon. Fé pa li. Fé pa. I pèrd lo gou. Ouais, ou koné, parske la di konmsa la, i mélanz pa torshon avèk sèrvièt. Ok. Hein, é shalot la, li na in gou spésial, li. Oui, hein ? Sé vré. É si ou mélanz ali avèk di gro zoignon la, hein, si ou vé fé la kantité. Mèt lo gro la, Franco. Mèt lo gro avèk, voilà, lo gro la. Hein, voilà, sa lé bon. Out ti kouto i koup bien, Franck ? Ah, magnifik. Hein, ah, oui. Atansion, i koup lo doi tout avèk sa ? Non, non, i koupra pa mon doi, ma fé atansion. Fé atansion, ouais, lé bon. Hein, hein. Il vaut prévenir que guérir. Ben voilà. Ti zéchalot, hein. Voilà. Ou koné koman lé zéchalot lé bon ? Fé in rougay sosis, hein. Oui. Fé bouyi sosis bien, fé frit ali, é apré ou mèt ke tomat avèk lé zéchalot dedan. Ok. Ou va oir. Pa zoignon, hein, échalot. Échalot. Alor, lo gou lé méyèr ankor. Lé plis ke bon. Apré ou mèt in pé piman dedan si ou vé. Dakor. Hein ? Toto i avans la, hein. Hein ? Toto, lo koupré i koup bien ? Ah, i koup bien. Ah, i koup bien la. Avèk lo doi, hein ? Avèk lo doi, hein ? Lo doi pa grav. Lo doi pa grav. Vas-y, lo doi pa d'moun. É la lézine, sé in poison i kui vit, sa. Ah, prèsk fini. Hein ? Sé prèsk fini, alor. An dé pa, troi mouvman, lo kari lézine lé prèsk fini. Eh ben, lé zoli, hein ? De tout fason, ou rat zamé ou in kari lézine, hein ? Ouais. Sé konm in kari poison rouz i pran plis lo tan. Non, poison rouz, hein ? Parèy mèm, mé non, la duré de kuison. Apré, mi di aou, shakinn na son labitid. Ouais. Sa sé bann kari kréol, dabitid, i gingn fé. Ouais. Sa pa bezoin mont azot sa. Ah bon ? Bon, lé bon. Mé néna in moun sra kontan si li na sa la, si li vien talèr, sé Francis. Hein ? Ouais. Atouman. La, moin, li koné pa ankor si li vien parske li rogard in ti kou, apré talèr li va oir. Hein ? Mé li va débarké talèr. Hein ? É mi koné Francis, li èm sa, li, lézine, hein ? Ah, moin osi, mi èm sa, hein ? Mi préfèr la lézine ke poison rouz mintnan. Sé vré ? Ah, oui. Poison rouz, la manzé souvan. Épi apré, poison rouz, lé in ti pé pli dir, alor ke sa, lé tann, i fonn dan la boush. Ah, oui, poison rouz, ouais. Ou préfèr poison rouz, ou ? Ouais. Alor, sa, lé péshé o Kerguelen, hein ? É son non siantifik, atann, ma alé dir aou koman i apèl son non siantifik, parske ma la noté la, son non siantifik, hein ? Eh ben, sé, mi oi pa klèr, ma pa linèt. Ma di sa talèr. Alé, bon. Ok, alor. Bon, lo salé, ou va romèt touzour a bouyi in ti pé, touzour bien. Ah non, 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 la, ou kontinié ankor, la, parske lavé ankor salé, hein. Hein ? Voilà, bon, mé mi lès aou, alor, finir ali, moin. Sa sort la min, hein ? Oui. Ou démar lé tan, ou ? Ben, sa i fé dèrnièr minit. Hein, la, ou fine razout in ti pé luil dedan, la, hein ? Tout lé pa. Hein, tout asézoné, lé bien préparé. Hein, sèl, Poiv, sos d'uit, siav, é apré in ti pé d'luil. Hein, sé tou pou lasézonman. É ansuit, ou fé revnir ali a la poêle é ou rajout tout bann légim la. Zinzanm. Ouais, talèr apré, voilà, on va dir talèr, hein. Lé bon, la. Au fur et à mesure. Au fur et à mesure. Lé bon. Sa boir in pé dolo. Alé boir, alon boir in pé dolo, la. Shoushou avèk, hein ? Shoushou. Shoushou lé dir, hein ? Ah, bin, sa mèm lé méyèr. Hein, omoin i fonn pa. Ouais. Sa va, li lé kui, hein ? Prèsk kui, hein ? Prèsk. Prèsk. La, donk, sa, néna, Franck, hein. Lay. Na lay ? Lay. Ah, sa, sé lay pilé. Lay zinzanm. Lay zinzanm. Sa, sé pou fé le soté, sa, hein ? Bin. Voilà, ok. É la, ou koup ali an ti kib konmsa, alor. Bin. Koman i fé bonèr ? Ah, dan le pilon, la rajout in ti pé de sèl. Lavé lay èk zinzanm, la, Franck, hein ? Lay èk zinzanm. Lay èk zinzanm. Voilà. Donk, la rajout in ti pé de sèl. Épi, on lé grène in ti pé le tin, konmsa, dési. Grène, zis in ti pé pou donn in ti gou la viann. Gou, hein ? Fo pa dir ke sé in pla shinoi. Voilà, voilà, voilà. Hein, omoin ke sé in pla kréol, koi. Hein ? In soté de poulé, blan poulé, a la kréol. In medley. Voilà. Apré, la mèt in pé koton mili, koi, fini. Koton mili apré. Ah, bin, lé bon, ma la pran koton mili, la. Hein ? Voilà. Hein, dan la rasine koton mili osi, la. Ouais. É bien sir, i rajout in ti pé shanpignon osi dedan, piske na shanpignon, hein ? Patrick. Ah, ou sa fé revnir le salé, alor ? Fé revnir ali ? Bin, in ti pé mèm. In ti pé mèm, hein ? Isi, a shak foi néna afèr, fé revnir toultan, sé ou, hein ? Shakinn na son pos isi, on diré, hein ? Oui, bin. Bin. Pou fé revnir la viann, sé Patrick. Revnir salé, sé ou. In gro kanar pou koupé. In gro kanar pou koupé, ah, ou mèm. Ah, fo alé loin la, hein, parske de luil i sot. La rajout tout de suit zoignon dedan. É la pa pèrd le tan la, Patrick, hein, la rajout tout de suit lay avèk, non, pa rajout lay la. Non, hein ? Non, non. Lay non, ke piman solman. Dan in rougay, la poin lay. Non, la poin. Zinzanm osi. Apré, hein ? Ke zoignon èk piman, hein ? Zoignon, piman, tomat, sa mèm la. Hein ? Oui, bin. Mèm pa poiv, rien du tout, hein ? Non, non. Parske le salé, li lé déza épisé, li. Na tout sort zépis. Le tin, tout, li lavé déza dedan, hein ? Oui, bin. Voilà. Donk, ali, bin, li lé in ti pé konm in ti rougay sosis, alor. Oui. Hein ? In rougay sosis, in rougay salé, parèy. Parèy. Hein ? Sof ke rougay sosis, fo fé revnir le sosis in ti pé plis. La ou la, le salé, la pa fé revnir ali bokou, bokou, la, hein. Li va kui dedan apré. É la, tout de suit, lé tomat dedan. Ah, di mèt pa safran. Hein ? Mèt pa safran ? In pé blan, omoin. In pé blan ? Hein. La, li zèn, ah oui, hein ? Ah, la, sé konmsa mèm. Non, mé Toto, sa kuizine sa, hein ? Toto di in pé blan, sé bon. Sa rod dé troi tomat, sa mèt ankor dedan, li la blésir, hein. Agèt ali laba. Ah, pa ti rod dé troi tomat, li. La, fé revnir ali, hein. Voilà. Na Malo la, li, koman i lé, Malo ? Bonjour Jean-Claude, sa va, ou ? Bin, sa va, sa va. Ou pa di koz bon Toto talèr, oh. Ah, sa va. Hein ? Calix i gri la. Gèt la. La di, zordi trouv pa li, hein. La di, na tro kamarad la. Kisa, moin ? La oubli son tablié. Ah. Ok, Jean-Claude, profit pas in ti big up tout de suit. Hein. Zordi, anivèrsèr Sonia. Sonia lé vni isi la. Ouais. Donk, nou fé in ti big up la Belgique laba. Ah, an Belgique. Ouais. Sonia, Anne-Marie, François. Mé bon, moin, mi sra an Belgique semèn proshèn. Bin, lé bon. À Bruxelles. Ouais, ouais. Mé pétèt ou trouv ali. Ah, i fodré. Ah, li travay a l'Union européenne, li, non ? Ouais, é traductrice, hein ? É traductrice. Traductrice. Sé zot kouzine, sa, hein ? Li lé an dsou, li. Ah bon ? Sé ma nièce. Ah, ta nièce, zot nièce, alor. Ouais. Ah, dakor. Ah oui, Sonia, mi rapèl, li lé vni isi in foi. Bin, pétèt nou nora lokazion de trouv ali a Bruxelles laba. Donk, mi kontinié le big up, néna tonton Mimi, tati Jo, sa fami, La famiy Victoire, La Plaine, ah, Salazie, dakor. Denis, épi Balancourt, Sainte-Suzanne. Lé bon, alor. Stéphane. Dakor. Épi tout sak i rokoné amoin, big up azot. Lé bon, OK. Mèrsi bien, Malo. Tomat dedan. Ah, komans pran koulèr, ya. Komans pran koulèr, ya. Sa, zoignon vèr pou lo salé, sa, in. Razout dési, in. Ah ouais, la koulèr la shanzé, lé pi blèm mintnan. Lé oranzé. Bin, in ? Vien rouz, talèr vien rouz, ya. Talèr vien rouz, la. Dan salé, nou oblizé mèt de sèl. Dan salé, oblizé mèt de sèl. Ah oui, bin la, sa fé bouyir. Ouais, ma fé bouyir tro. Sa mèt in pé salé dan lo poi osi, bon, in. Oui. A se stad-la, in, sé pran dé boit poi ki lé barak dedan. Sé bon osi. Mé la, mi préfèr li konmsa, moin, solman. Ouais, ouais. Pa fé lo, pa bezoin fé lo zariko, non ? Pa bezoin fé lo grin zordi, non ? Ouais, razout lé zésalot dedan. Échalot. La, Calix i razout tout de suit sé zépis. Lay, zinzanm, in pé lo tin, in pé de sèl. É sé tou, in. Ouais. Voilà, razout lé brèd, lo shoushou dedan, tout. É la, i tourn ali. É vit fé sa, la, in. É sa i rann son lo, ya, in. Sa i rann son lo, pa bezoin mèt dolo la. Ah, mèt pa dolo. Bin. In, in. In ti pé sos zuit dedan. La, i boi, lé kui, in. Ouais. In, lé kui. Rougay salé. Ou la vi koman son koulèr la lé zoli ? Oui. Li la mèm tourn in ti pé o zone, in, té mèm pa bezoin razout lo safran. Ah, pa mèt safran. Pa mèt safran. Voilà, lé bon. Isi, ou razout lé shanpignon dedan. Bin. Alor la, koman i lé, Calix ? Ou va alé, apré, mi mèt son ti sos, in instan. Son ti sos, sa fine fé, té la. In ti pé dolo avèk poud maniok dedan. Mèt in ti pé sos zuit in instan dedan. Mèt in ti pé sos zuit alor. In, mé bon, sra pa tro salé, in. Bin, mi koné pa, parske ma té kas sa zafèr, ma la razout de sèl dedan. Ouais, lé pa salé. Pa salé. Bin. Bon, alor. OK. Razout dedan lo ti sos. Poud maniok. Sa fé son rou, la. Sa, bin, sa va apési in pé la sos, la, in. Voilà. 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 Nou lé bon, nou, la. Bon, lé bon, la. In ? In ti pé d'luil dedan. É la, ou la fé sa avèk dé zéchalot. Ti piman a léchalot, konmsa. In ? Sèl. Ladan avèk piman, zinzanm é léchalot, la. In ? É la, ou razout in ti pé de sèl. É in ti pé d'luil. Apré, li lé bon. Vinèg osi, in ? De tout fason, sé boir de luil, sa, in ? Fo pa avoir pèr mèt de luil. Sé pa sa i apèl la sos. Sé sa i apèl la sos. Voilà. In ti pé vinèg apré. É apré, out sos, lé bon. Voilà. É voilà. Sos piman lé fé. Bon, Calix, sé fini osi, ou alor ? Bin, shoushou, té ankor in ti pé dir. In. Bin. Bin, sa, touzour konmsa, sa. In, i fo razout ali an promié, an promié, é pa lé brèd avèk, ouais, fo pa mélanzé avèk lé brèd, voilà. Bin, mé la, lé bon, na in bon ti sos a koté. Voilà. Ou aroz in ti pé koton mili dési ? Ah, sa pa. Sinon, demoun i koz pa. Gèt Toto, gèt Toto, gèt Toto, avèk son kotomili dan son piman. Hein, Toto ? Sinon, demoun i koz pa. Sinon, demoun i koz pa. Ah, i fo touzour in afèr la pa bon. Pou nou, lé bon, pou zot, pa bon. An tou ka, la antandi si kotomili la, hein. Eh, ou koné, koman madam la di ? Hein. Mé in ti ribrik, ou pé mèt in ti lanons. La mokatali. Mokatali, bin. Ouais. Madam la di, eh, la di, ali mèm, ali mèm promié fé zanfan konm lapin, la, li pou kriyé, é la pou di lot, eh, kari bisik, lès ali èk son kari bisik, li koné koman li fé son kari bisik, kotomili, kotomili. Ah. Bin, la di, néna, la di son madam lo matin, li di, eh, bon anivèrsèr son mari, la di, li di konmsa, mi souèt aou in bon anivèrsèr. Madam la di, lé nil, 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 nil. Ah. Eh, oui. Marie vé pa kozé. Marie, ou la ont ou koi ? Sé li ki fé lé ti friyan é tousa. É la, li kour laba, li kour dan mon lo do. Mi fé pa, Marie, vien kozé, Marie. Eh bin. Li la ont. Non, non, la di Marie koz pa. Va tir son timidité talèr, hein. Bin, bin, mé pou linstan, li koz pa, hein. Ouais, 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 bon. Mé kèl timidité, hein ? Ah, mi koné pa, moin, li èm pa kozé, oui, li boi tro dolo, apré li koz pi. Ouais, ouais, ouais. Bon, alor, ok. Bon, an tou ka, mèrsi bien, Marie. Hein, friyan o krevèt, non ? Oui, néna, friyan o koi ? Bégné de sonj, bégné de sonj, krevèt, épi apré dé ti kish. É pizza. É pizza. Ouais. La foto, sa, sé... Ah, sé pa in foto, alor. Non, non, sé pa in foto, sa. Non, non, parske nou la fini la, tout lé pla fini. É sé Julie la ki va fèr a la fin. Hein ? Bon, bin, fransman, bin oui, dézolé in ti pé pou lo rotar, mé si mi koné k'Alix té ariv bonèr konmsa, mi té aranz amoin in pé pou vni bonèr. Oui, la, dan lo zénérik, nou la fine fé lo zénérik, nou la fine mèt ke Julia Pavou partisip a la kuizine é tout. Mé bien sir, mi partisip touzour. É la ou ariv, kan la, i ariv zis lé manzé. Non, non, la, mi ariv pa lé manzé, mé mi koné toultan, i débord in pé. Donk, mi di, mé lé dan lo timing. Sof ke la, zot lété trè rapid zordi. Shèrsh aou dé zéskiz. Shèrsh aou dé zéskiz. Parske dabitid, zot lé touzour dan lo timing. Trè tar, la. Hein ? Voilà. Non, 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 non. É mi pé dir ke, voilà, nou lé dan lo timing. É dan lo tan, parske nou komans midi, lé 14 èr la, bientô, lé bon la, 14 èr, lé bon, hein. Lé bon. Mé ou pé pa dir ou vien fé la kuizine ankor 14 èr. Non, non, pa 14 èr, la, lé avan 14 èr. Lé 13 h 30. Alor, moin, bon, lé bon, ok. Alor, mé an tou ka, nou lé kontan d'avoir azot. Tout à fait. É nou lé kontan sirtou d'avoir avèk nou lékip de Lynn Angel zordi avèk nou, é bien sir, bin, nout ékip abitièl de la kuizine. É bien sir, mésyé Calix ki nou fé lonèr d'èt avèk nou. Calix, fo vien pli souvan, hein. Di pa moin mésyé. Ah là là. Di ki nous a fait l'honneur d'être avec nous tout à l'heure. Kisa ? Pardon ? Parske la fini lémision, la. Oui, anfin, bin, nou repran, bref. Pa de chichi. Bon, alé, bon, alé, bon, alé, bon, alé, bon. Bon apéti tout le monde. Bon apéti tout le monde. Tout lé mi sir la tab, ma gingn zoli sitron la pou amenn la kaz, parske mi èm bien sitron. É donk, nou sa bien manzé se midi. Lé bon, alor. Voilà. Alé, alor, alé. Bon apéti. Bon, bin, mi lès aou rouv marmit, mont amoin kosa néna pou nou dedan. Bin, alon, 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 alon. Lé bon, lé bon, lé bon. Ah, i fo bien travay in pé, hein, kan mèm, hein. Ah oui, oui, la. Sa, sé koi ? Alor, in zoli ti kari poison. Poison, kosa sa, kèl kalité ? Pa poison rouz, sa. In ti, koman i apèl sa ? Lézine. Lézine. In ti kari lézine. Voilà, in ti kari lézine. Trè zoli, an tou ka. Hein ? Voilà. Sé toi la fé sa ? Hein ? Toto, sa ? Bien sir, é ladan, kosa néna ? É Calix, ousa la fé li ? Non, non, mé atann, nou va oir Calix. Sa, sé koi ? Oh, in ti rougay por. Rougay salé. In rougay salé. Voilà, ti rougay salé. Voilà, ti rougay salé. Voilà, hein ? Sé bon, lé bon, hein ? Va bien monté, bin la, li fé rézim. Hein, é vien oir, vien oir sak Calix la fé. Hein, vien oir sak Calix la fé. Alor, Calixo, kosa li la fé ? Hein. Oula. Un sauté de poulet. D'escalope de poulet. D'escalope de poulet aux légumes. Avec les crevettes. Et non, pas de crevettes là-dedans. Non, non, lé tèlman sho ke, en fait, voilà, c'est tellement chaud. Non, non, ce sont des brèdes. Ouais. Et ça mijote encore. Voilà, et puis des échalotes. Et des échalotes avec, bien entendu. Voilà, ça mijote encore, hein. Ça mijote encore. Ça mijote encore, hein. Bah, regard kisa la arivé. Regard kisa la arivé. Hein, un autre aspect à cuire avec des aujourd'hui. Eh, arèt pa ou, ma di aou, sété ou lété an avans avèk Dina. Té Dina, koman i lé ? Vien. Regard, regard banna. Dina, vien, zot. La, Dina, si mèt kont, si zot fé lo piman, la. Hein ? Té foutu. Pa zordi. Eh, Julie vien arivé osi, hein. Inkièt pa, ouais. Kan la fini, Julie arivé osi, hein. Ma di, sé zot la fini an avans zordi. Julie la donn anou lo mo. Madam, zot lo mo. Madam, OK, ma zamé konpri, moin, sa. Hein, ou té pèrsone i ékout pi amoin konm la, konm i donn in èr, la, hein. Shakinn i ariv kan li vé, tout sa. Fo donn lé pinision, hein, fo sévir, ah, ouais, fo mi sévir in pé, la, hein. Sa va, ou ? Oui, sa va. Sa va ? Oui. Lé bon, OK. In ti pé a la fin, mé pa grav. Ben oui, c'est pas grave. Lé bon, alor, OK, alor. Bon, ben, nou sa manzé. On va manger. Hein ? Lé bon, alé, on y va, on y va. Bon appétit. Alor, koman sé, hein ? Malo osi, hein ? Kan lé in pé malad, oblizé manz bonèr. Kan lé malad, oblizé manz bonèr. Ah, mé pa bonèr, la, la. Lèr la fine arivé, hein ? Lé bon, hein ? Bon, fini, sé pa sa, sé pa sa, hein ? Bon appétit avèk son ti shapo, mé la di son ti shapo, i pas bien avèk ma jup. I pas bien avèk out jup. Voilà, n'est-ce pas, Toto ? Chapeau de la jungle. Voilà. Ah ben ouais, ben, bon, kan nou va alé an Afrik di Sid, ou va mèt, hein ? Ben, il va bien, en plus, tu vois, avec la petite ceinture python et tout, ça donne un bon genre, là. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Voilà. Manz ti bottine avèk. Ah, lé bon. OK. Bon. Alé, alon, sété. Ben oui, nou la fine fé asé, koméraz konmsa. Koméraz, konm i di. Eh ouais, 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 ouais. Alon manzé, ouais, ouais, mintnan. Lé bon. Madame, madame, monsieur, madame. Madame Marie. Madame Marie. Marie tout court. Marie tout court. Alors, Marie tout court. Madame ou devant Marie. Ouais, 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 mais Marie, elle nous a fait des petites, non, mais il appelle tout court. Son prénom Marie, le nom c'est tout court. Mais plézant, ah bon, d'accord, allez, bon, allez, bon, allez, bon, attention quand même, hein, parce que Marie, excuse-moi, hein, mais bon. Marie, il faut pas faire compte avec lui. Oui, des fois, il est un peu tard, on comprend, il est fatigué un petit peu, c'est pour ça. Ce matin, il court. Mais Marie, li koné, i fé pa in kont avèk sa, li. Oui, oui, lé bon. Il faut, voilà. Atard pa tro la-dsi osi, non ? Nou atard pa nou ditou. Lé bon, hein, allez. Alors donc là, ben, nou sa va nou in ti pé manzé, nou sa va nou in ti pé kari. Voilà. Krishna, hein ? Oui, regard le piman. Toto, t'es obligé de faire piment parce que moi, j'ai pris des échalotes, oui, hein, avec des ça là, comment on appelle ça encore ? Feuille de kobava. Et puis après, kotomili, mi di, ah, ou sa fé ti piman. Mais mi atann, mi atann, mi atann, mi atann. Excuse-moi. I vien pa. Excuse-moi. J'attendrai, j'attendrai le temps. Dalida, sa. Ouais, mais à cause de pétard, là, au pied, rentre à terre, même, ou dans le trou, alors. Allez, viens, emmène un coup ta main, viens, viens, mets ici, non, non, allez, allez, lève, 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 lève. Ma fille, donc, ici, faut mettre des talons pour penser. Lève-toi, ben, eh, allez, enlève le pied dans le trou, là. Tu vas abîmer les chaussures, vas-y, fais avec la main. Ben, je te remercie beaucoup, Jean-Claude, et toute ton équipe, hein, pour l'invitation, hein, et on passe toujours de bons moments chez toi. Oui. Et c'est une télé très regardée, et, ben, je pense qu'il y a beaucoup de Réunionnais, voire d'océan Indien, qui apprécient beaucoup ta télé. Et donc, ben, beaucoup de remerciements pour toi. Et là, pour ce moment, cependant, on passe de très bons moments, très bonne journée, voilà, avec la madame Lynn Angel, voilà. Donc, c'est que des remerciements envers toi et toute ton équipe. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Hein, Marius, hein ? Merci, Marius, exactement. Lé bon. Effectivement.